ketikihdiong nah sapwellime lih nah seri de komiti. Rahn riau samwalahr ong wihlo pwarapwaran cell phone. Duwehte lel arail loalokong. Kisengiseng pwehki e esehr me arail koapworopwor solahr mie nan peneinei. Rahnwet, I men katamanda oh kasalehng sapwellimen Mayor seri koarusie kasukuhl me Mayor wiahiong kiht. I pil pwuriamweikihla dahme kahrehda aramas kak tamataman palisuwed en aramas, ahpw sohte kak taman palimwahu en aramas. A ih me I men kasalehda duwen palimwahu en nohno Mayor rahnwet. Pwe kitail kin men katamanda palisuwedo, oh kitail kin men koasokoasoia aramas pwehki ah suwed. Ahpw men kataman ong kitail ansou koaros me kitail anahne koasokoasoia mehkot de palimwahu en aramas pwehki dah, ih me pahn sais nan lek ehu rahn. Rahnwet I men kasalehda, oh I pahn pil peki mahk ong Gibson, de Wahnpoaron Gibson. Ma mie mehkot me I kasapwungala nan koasoi wet, en mahk. Keieu, nohno Mayor, de I kak koasoia Mayor ansou e wia seri Sunday school. Keriau, e wiahla nei youth men me inenen mwahu. I pil pwuriamweikihla oh katamanda pwehki e pil pwoudki ohl men me inenen pil mwahu. Ih soangen kataman kan me I sohte men manokehkihla pwehki e pil kihkihong ie kehlail ansou koaros. Mwohn e pwoudkihda Gibson, ngehi oh ahi board me tepin ese. Pwehki dah, Mayor pil kihong ah koapworopwor ong kiht pwe se wia advisor. Kaweid kei me pil wiahiong ie pwehki sohte ren kaweid ansou. Ih kahrepen ahi pil sengiseng oh perenkihda pwehki nohno Mayor mehla rehn Krais. Keriau, kesiluh, ih me pil kahrehda sen pil iang mwomwohdiso nan Mandi. Se ese ma kasarawi mwo de, ih kasarawi de Krismas. Ih me pil kahrehda pwe se pwopwoudla mwohn nohno Mayor pahn irail kahrehiong kiht sen iang kasarawi de kapidolong en kasarawi. Eri iei tepin iang kapidolong en mwomwohdiso koaros. Ehu memory me I sohte kak manokehla pwehki e kaweid de kahluwahiong ie wasa kis me I kak esehla me kaidehk eden mwomwohdiso. Ahpw mwaren Krais. Kasukuhl me pil wiahiong nei seri ka pwehki e pil wia aramas en koul men. Nei seri ko koaros esehla koul. Re pil kohla misineri Iap sounpar 10. Kokoul, a katamanda ngihl kei me nohno Mayor kasalehng irail ni ansou me re pwulopwul. Kapahieu, Easter. Mwekid en Easter de nan Mandi kin wia doadoahk en Easter. Ngehi oh ahi board ni ansou me nohr tikitik, nohr te, se kin pil kohdo sewese pwe en kak iang seiloak seli nan Easter, oh en kak pil kanekehla doadoahk en Easter. A kiht me wia babysitter. Ih soangen kataman kan me I pil perenkihda rahnwet pwehki e kihong ie kehlail. Pwe ah doadoahk e duwehte nan Kaudiahl 14:13. Meid pai irail kan me mehla rehn Krais rahnwet pwehki dah, arail wiewia kan en ieiang irail. Kaudiahl 13:14. Kahrehda ah wiewia, ih me kahrehda kiht men pil poadokki soangen wiewia wet. A ih me kahrehda I koasoia, I men koasoiaiong sapwellime seri kan, kumwail en wehwehki me wahn, de wahn ah doadoahk, mehlelda sein nsenamwahu. E pil wia nohno men me inenen kehlail, kaselel mwahu ong nei seri kan koaros. Met, I sohte kak pil manokehla. Doadoahk kan me kin pil wiahiong kit. Mie ansou me se pil inenen anahn sawas. Iet Nohno Maiau pil kesihnenda met. Sewese ngehi wai. Wasa kan me se inenen pil sohla itar, se wiahki me se pil koahiek. Ah, se diarada me se pil koahiek. Ahi kin pil sewese. Mour duwehte, en James de Iakopus ah mahsen duwehte pweik. Me aio e inenen kesik. Rahnwet. Aio e pwarada, ahi pil sohrala mwurin ansou. Duwehte met. Kalahngan en kaping de mahsen me sansalehr kaweid sang nan Sarawi. E pil kihong ie ehu pepehm de kakehlaka ahi pwoson me I en kak kehlail. Nohno Maiau wiahla nohno men me inenen kehlail. E tepda ni ansou me Sunday school, a rahnwet koaros koasoakoasoia me I senior. Rahnwet, doadoahk en sampah, nsekla ahpw wiewia oh kadehde en wiewia. Pwehki e pahn kadehde ieu. Ahi kamehlele me example de kahlemeng mwahu me nohno Maiau wiahiong kit, se pil doadoahk sang rahnwet. Uwen tikitik me I men kasalehng sapwellime seri kan komwi, a nantihong wiahda example de kahlemeng mwahu duwehte. Eri kalahngan en Kauno, oh Kauno en kapaiada komwi, Kauno en ketiket rehmw. Erehr me I pwa, a dahme I pwapwa, erehr. Kalahngan.